Ati ya babwatania ne bakomoko boko yo kuriekero kyo governor kurwase county ya Kisii Simbarati niko bono batebire buna Simbarati tanya koleta buraburu chinde chionsi ose kubasege tabanto bande bwanse kwa chiburabura seme sangrekano ego kolekana horobochuru asenchire wekeranu na Mildred Mumanyi. Abakansara abakorukorwe county ya Kisii nigo besokirie na gukwanira aya koleka wiki ya eta ase omoyega ole koragwa na Raila Odinga ime ya Kisii. Bagukwana ime ya bobasi nigo bamoire Simbarati amagoro ase kirogo kyobo governor ime ya county ya Kisii ilio achego konya kemagenderero. Intu unabagusi andi intu unabarai tualigere twanyorenga ese county yetu ya Kisii omurai oitoka Simba Arati nere twanyaruna omotoria oyo gachi gusiria amangana yobokurumi obokenyomba na boigo gochikoreta ogosika gwe katiba yetu ya Kenya eri twanyorerete mwaka wa 2010 na boigo tutete gotebanga omusike Simba Arati obeire omubunge gali Nairobi na boigo na beto mukansala ali Nairobi na kera beire ngakie yonsi pi oburaibu abwarekanirenga no boronge nani nemono nero omugusio mutangani obekire erekodi ne sana omugusio mutangani ochorwa isiko ya gusi esingenjoki asengenjo yoburaibu aye borobuya nango sabane lyogiri abeta Kisii county Arati talanta timuntu Kisii county abante berenta tabeire tweka onde talio motete togende tujikuoga lakini amangana kwane tu nanje no gete muno ekina chimbu chembwata tali basi bali bankuoga twaro tu abaisia injo yo mumuna chimbu chirega na aroge tu muisi nande mbwata bakungu bane gena kumitina lakini kuramwa noyo kondama no mukonyo ito tubwata muisi ko mwabo aribwa nyenirugo igegende cyo mungina chane baba gokoro mukonyo one oi oso Kisii county bwanga mama ngana alia bantu bakonye kukungaine ngoko tete abare eliete elia saregete Chinga kechecho nigo bamwakira omugavana bwe county ya Kisii James Ongwae mono asega siaye akolire na kumugania kago chigukora etamu yaye agende no molembe jembwata yango kwana ngote byo mwako Ongwae ayesokoro wakorire gasi yao eita wakorire buyago sibu wakorire bobe igontu aenda ntu arabarirenga kwarabeire omurayo ito atege pinde kega kyabeire tigana hande kubugura chisokoro chinde erindo maye gotoretera muna chi project nakina yako matenga momurota agocha une governor obu atekero geki gosinot konye chi factory chiche gusiga iga abana baito barikwe Ginko reporter ya Egeta Sen Kendizi TV ilietaliane Mildred Mumanyi.